want to move, you can move through me. If I die, never can take us. Antakashapakas. Helapekepekeshanta. Ezania. Ezania. Lord, remember, remember, remember. Antakashapakas. Lekepekesita. Yemzalwane. Lazaro afe. Sinomvumela uLazaro afe. Hayi uLazaro kufuneka kubone ngaliswa amandla. Hayi uLazaro kufuneka kutshilo ubuqaqawuli. Awuzufa kukho izinto ezifuneka zitshiliwe ngawe. Kukho uThixo uhlaba funeka siwe ngalo. Hey! Hey! Ulungile Thixo! Lungile! Wena wawukhakhayo! Antakapakasekete! You are from everlasting to everlasting. Power, glory, wisdom. Lift up your hands. The anointing of God is here. Habakatakashekete. Antakasia. We will not die. We will live and continue proclaiming the goodness of the Lord. For the Lord has chastened me, but he has not given me over to death. You are still going to be around. Alapatoko. Tetekesipa. Apakasia. Eketekes. Yopatatakas. Yes! I can feel God here. I-assignment mayime. Mayingafiki ngempilo yakho. Umsebenzi owenzayo mawuqale. Indlela onikele ngayo mayiqale. Continue, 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 continue. Lapatakasheketekes. Antakasiakate. You! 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 Yes! Yes! Olakakashakakaka. Meketekeshia. Melitakusapa. You! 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 Alopakashikata. Zeketekeshato. Yes! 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 Lift up your hands, open your mouth, talk to God. Whatever that you want to say to God, talk to Him. Talk to Him. Isandla sakhe sesilapha ukuphakamisa. Uyancedakala. Uyancedakala. Ola phathakas. Izifo ziyanyibilika egameni likaJesu. Ugcinelwe into ezinkulu. Kuninzi okukhulu okusazakwenzeka. Kuninzi okukhulu. Sigcinelwe kona. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Awuzufa ungabona ngamandla kaThixo. Angekho ufe ungabona nguziko likaThixo. Ngekho ufe ungabona ngamandla kaThixo. Egameni likaYesu. Yes. Egameni likaYesu. Egameni likaYesu. Yes. Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Jesus. Yes, Lord. Listen. Bayeka abaphansi, bayeke up until uThixo agqibe. Listen, without disturbing you more kuyo, you can still continue with whatever uThixo ayenzayo ngawe. Uyayiva, uyive le ndiyithethayo, kodwa ungadisturbeki. Kufika uThixo kwindoda enguSimeon, ixesha lofa lifikile. Afika uMoya Ingcwele, wathi kuyo, "Awuzufa ungambonanga umhlawuleli kaIsrayeli ozayo." Ukufa kufikile, wanqanda uMoya Ingcwele. Why uMoya Ingcwele enqanda? Because uSimeon nomama okuthiwa ngoAnna, kwincwadi kaLuka, uAnna wayengumhlolokazi. Wathi ubhubha komyeni wakhe, wamngcwaba, emveni koko zange ayishiye itempile. USimeon together noAnna babe interceda, bethandazela for the coming of Jesus. Bashapha ilizwe lakwamoya, ba-usherisa iseason. Ngeli xesha kufika isithunywa kuMaria sithi, "Vuyani, ubabaliweyo uzawumitha," kuphendulwa umthandazo kaSimeon noAnna. USimeon kuthe xa kuzala uYesu, wambamba, wathi, "Ngoku uyamndulula umkhonzi wakho enoxolo nini izinto zonke ngokwelizwi lakho, ngokuba amehlo am alubona." Assignment accomplished. Ngafitha ngesidenge, makuthi ukufa kufike, i-assignment ime. Become a dimension, become a dimension. Yiba yilaa nto kuthiwa xa ungekho kukwipeace kaThixo engekhoyo. Yiba yilaa nto xa ungekho kuthiwa namhlanje sawusokola ubani, because kukho laa nto. Let the fire fall just right now. Let the fire fall right now. Right now. Let the fire, let the Let the fire, let the fire fall. Let the fire, let the fire break down. Lamandla owafumanayo. Amandla azokugcina. Le assignment uThixo akunikeze yona. Makunqande nefamily yakho. Uxa uzawuhamba kukhala ifamily. Ithi nothubani. You have become a pillar for that family. In that family awungomntu nje uyintsika. Kwawa wena ikhaya lidilikile. Lift up your hands. Kwathiwa esi sifo sophelela kufeni. Sikhona ukuze kubonakalise usuko namandla ka purposes of God come forth. Jongo sikaThixo dubula vela. Jongo sikaThixo masivele. Wherever you are. Injongo sikaThixo masidubule. Ngoba kusazawufika ixesha apho uzawugcinwa zizo. Ube useless ebantwini but useful to God. Akuxakekele uThixo. Akuxakekele uThixo. Ayazi uba xa ethatha wena kho amakhaya angazutya. Kho amakhaya angazutya. Kho iifemelizi ezingafa xa kunosuswa wena. Wherever you are, lift up your hands kwindawo kuyo nangamandla egameni likaJesu. Amandla okwenza. Amandla okwenza. Amandla okwenza. Egameni likaJesu. Amandla okwenza. Ndakashipha kase. Ula takosh. Nangamandla. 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 Ungaphazamiseki ucima kasebenzi uyasebenza. Wehle kwaMidiyane indlela yeJiphutha uthonywe ngumthandazo waseJiphutha. Nangoku wehlile. La nto ucima yenzeki yenzeka. Jonga uzawuthi usenkonzweni kungqina umyeni wakho kwamanye amadoda athi umfazi nawe uyathandaza. Wehlile. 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 Ngelo xesha wena xa ujonga ubona into wehlile apha khoyo uthetha ngawo. Nangoko kanawari njengoba ulapha uyayazi uba umfazi usenkonzweni. Le nto ethetha namanye amadoda kuthiwa umfazi uphuma enkonzweni xa kuphuma inkonzo akekho sekuphantshini ngoba uyamazi uThixo wakho. Lapha khathakashakhathakasente lintakusha khotokosa. Vula umlomo wakho umbulele uThixo lethe kesha. Cela unzima mama urhadi wakho antakusha thaka. Sente keshi nakaruka toko. Ente keshi antakasina. Lepete keshi ta. Alantakasina. Sekente keshi. Lord, more strength. In the name of Jesus. More strength, more strength, more strength. Oh, takas, takas. Yes, Lord. Lakantoko shakata. Yes, Jesus. Yenza Nkosi, yenza Nkosi, yenza Nkosi, yenza Nkosi. Thank you, Jesus. Anointed. Egameni likaJesu. Thandaza, thandaza. UThixo is busy ngawe. Nditsho laa ndlu sekhulu uqaqaqa ngoba thena uphindile. When the Lord has spoken, kuzawuvumbuluka ifoundation ebesesimile. Yonke into abazawumele uyenze izakwenzeka. Laphathakasakathakas. Bekentekesiphatho. Yes, Lord, in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh! Irmão! They call your name, Emmanuel. Alatakashapakas. Yes. Moya Oyingcwele, Moya Oyingcwele, Moya Oyingcwele. Laphatakoshetetetesakako. Metetetesakakakasia. Ulatakoshinkakasiene. Moya Oyingcwele, Moya Oyingcwele, Moya Oyingcwele. Fire! Lapakatokosakata. Metetetesiatakashina. Soak in the anointing. Soak yourself in the power. Walapakatakosh. Habakakatakasia. Bazalwane, I see angels here. I see angels here. We are not alone. We are not alone. Angels of fire are here. Lepotekesakatakas. Habakashikatako. Leketekesia. Natokos. Whenever intela yonamhlanje yenzeka, isango lempendulo livuliwe. Whatever you shall ask in his name, it shall be given. Yonke into oyicelayo right now iyenzeka. Umnyango uvulekile. Lixesha lesicelo. Thetha isicelo sakho, thetha isicelo sakho, izwi lakho malivakale. Iingelosi zilapha. Rapatokoshakatakasi. Leketekesina, leketekesia, zontakasha. Yes, Lord. Yes, Lord. Alapakataka. Leketekesha. Entakushata. Leketekesina. Ziantakashama. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Talk to God. Talk to Him. Talk to Him. I see angels. Ziphethe ingqayi ezigold. Ingqayi ezigold zezemithandazo. Mayingajiki le ngqayi umthandazo wakho ungangenanga. Answers are here. Lekheteke sakata. This is a new day. This is a new season. Moya Oyingcwele ukhona to confirm that our God is with us. For the next 3 minutes, pray. In Jesus' name, pray. Ah, kuthingwa nasiba bane ngo uJesu lilanga. Ah, isoze ngahluka hana. Oh, ngithanda kangaka njalo njalo sothanda. Rekeshiana. I want you to believe God now. Whatever that you have prayed for, you have imagination, uyayibone. Le nto ubuyithandazela, vala amehlo uyibone. Egameni likaJesu, vala amehlo uyibone. UThixo angayibeka engqondweni ukwazi uyibona ilendisile. Haphakhakhakhakhashanta. Lantakasipheketekeshana. Yes, ibone, ibone, ibone. Cela ungithathele umama uqumbuze naye egameni likaJesu. Lapha khathakashantakasapha. Heleketekesh. Yes, see it. See it. See it. Lephetekeshakatha. Le ndlu ifunayo ibone. Lo msebenzi ufunayo ubone. See it. Halatakashakata. Meketekeshano. Sekentekeshataka. Holantakoshano. Meketekeshano. Letekeshikatakas. Leketekeshitakasano. Yes, Lord. Latakosakatakas. Leketekesanta. Moya Ingcwele. Moya Ingcwele. Moya Ingcwele. Moya Ingcwele. Moya Ingcwele. Moya Ingcwele. Latakashantakashatakashano. Maketekeshia. Lipakantokos. Lipantokosano. Lentekesia. Yekela bophansi. Hapatakos. Hilantokosania. Eletekesi takas. Sintakusha katakasano. Yes! If you can see it, uzawuba nayo. Latakash. Mantokosano. Hey, ya msiseni, msiseni. Meketeke shantakasi. Go deep, go deep, go deep, go deep, go deep. Allow your spirit to connect. Funa lo mntana phambi kwakho lo nespecs. Yes. Halantakashantakasi. Msiseni, takash. Yes! Come on, come on, come on. Fill this house, Pastor. Fill this place with divine, let it be atmosphere divine. That divine atmosphere. Neketeke shakatakasano. Lift up your hands. You are lifting up your hands for your family members. Those who are not here. Abathwelwe nguwe. Aba bathwelwe nguwe. Bathwelwe nguwe. Xa uxhoma ezo zandla unyusa bona. Abathwelwe nguwe. Bathwelwe nguwe. Ubathwele spiritual, ubathwele financially, baxhomekeke kuwe. And ngaba othi mhla waphumelela ufuna ubabona bephumelele. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Laphatha kash. Vula umlomo wakho uthandaze ngabo ngoku, ubanikele eNkosini. Uba uyakwazi ubabize ngamagama ubabize. Kuyenzeka ngoku. Sesiyagqiba, thandaza, thandaza, thandaza. Hantakashakatakasini. You! Nandi. Listen, uThixo uthi mandikuxelele ukusizini yokuphendulwa kompilo wakho. Yonke into wakhe wayenza uyenzela uThixo. Impilo wakho, impilo wakho, nyembezi zakho. Hey! Kukho izinto abantu abangazaziyo ngawe, but ezaziwa nguThixo. UThixo uzakuphendula ekuhleni. Moya oyingcwele, msikelele, sikelele Nkosi.